كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана 12-гӀа хьадис ду вай доьшуш дерг Булугъул Марам аьлла долчу жайни тӀера. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата тӀера дийцина, элчано элира аьлла, صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم. Нагахь санна моза шух цхьаьна волчу малар, молуш йолу хӀуманна чу йоьжчи, чу боьжчи и моза, فليغمسه. Кхин а дӀа чу таӀабойла цо иза, кхин а эца молуш йолу хӀуманна чу таӀабойла цо. ثم لينزعه, цул тӀаьхьа дӀакхуссийла цо иза. فإن في أحد جناحيه داء. ХӀинца и чу боьжча вайн моза карийча, и бух таӀабар цунна бахьана хӀун ду? فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر شفاء. ХӀунда аьлча цхьана тӀома тӀехь цунна лазар ду, вукху тӀома тӀехь дарба ду. Бухарис дийцина иза, иштта Абу Давудас дийцина, кхин тӀетоьхна цо, цуьнан риваятехь деана: وإنه يتقي بجناحه الذي فيه الداء. И шен лазар долуш долу тӀомаца ларло иза аьлла. Ва шен дарба долуш болу тӀам ларбеш, лазар дерг хьалха чу божабо цо, цу мозо. Ша цхьана хӀуманна чу южучу хенахь, чу божучу хенахь, шен лазар дерг хьалха доккху цо, ва шен дарба дерг кӀелхьарбаккхархьама. Ткъа хӀокху хьадисехь, субхьаналлахӀ, пайданаш оццул жима гӀийла йолуш йолу хӀума и моза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоьллина болу эцу гӀийла йолчу хӀумангахь ши хӀума ду-кх. Дарба а ду цуьнгахь, лазар а ду цуьнгахь. Эцунах тӀекхуьу АллахӀан сийлалла, АллахӀан возалла, цуьнан ницкъ хилар. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу хӀуманах тешаш ду хӀокху дуьнен чохь мел долу адам дуьхьал даьлчи. ТӀаккха тахана элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и дуьйцучу хенахь, иза медицинский наукаш и Ӏамийна ца хилла иза. ТӀаккха цу хенахь лабораториш ца хилла. Цу хенахь разный дона, эцу тӀома тӀехь хӀун ю хьажа, я цу тӀехь хӀун ду хьажа, тайп-тайпана и хьожуш йолу хӀуманаш ца хилла церан. Ткъа мичара хиъна иза элчанна? АллахӀ Ӏазза ва Джалла вахьйу дина хаийтучу хенахь. Тахана масийтта бӀе шо даьллачул тӀаьхьа, 1400 шо даьллачул тӀаьхьа. Наха тахана йина открытиш ю цу хьокъехь. Цу моза цхьана тӀома тӀехь цунна микробаш хилар. И микробаш ша чу бужучу хенахь иза мозо и хьалха, и шен микробаш йолу тӀам цу чу, иза хьалха боккхуш бу цо. Я хӀуманна чу боьжчи, молуш йолу хи чу боьжчи башхалла дац. И микробаш хӀинца и нагахь санна и моза чу а боьзна дӀабоьду-кх боху цо. И моза чу а боьжна, юха муха а цо агӀор хьала а баьлла эцу хи чуьра, я цхьана агӀор тӀе а баьлла, и дӀабоьду-кх, и микробаш кхин а сов йолуш боху цо, бухӀийтина йолу микробаш, уьш кхин а сов йолуш дӀайоьлху боху цунна. Ткъа нагахь санна и моза вай юха эцу бух таӀийчи, хи бух таӀийчи иза, цунах вукху тӀома тӀехь цунна йолуш йолу и дарба. Цо и микробаш, цо чохь йитина йолу и микробаш дӀайоккху цо иза. Сов ца йолу, важа тӀам цунна тӀехь дарба долуш болу тӀам а цо хи буха бахча, цо и микробаш йойъий дӀайоху цунна. Цунах иза стагана кхин цхьа а зе ца хуьлуш лазар дӀадолу цунна. И хӀо цо мелчи я йиъчи и хӀума. СубхьаналлахӀ. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа 1000 шо хьалха дуьйцуш ду-кх вайга иза. Вай тахана медицино открытие йина аьлла тешна а дац вай иза. Вай АллахӀ Дала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллан дела тешна ду цунах. ХӀо дуьнен тӀехь мел йолу медицина дуьхьал яьлча а тешар ду. ХӀунда аьлча вайна хаьа, цхьа де догӀур ду, эцу медицина и открытие, хьадисехь, суннатехь дерг, тӀаккха тӀечӀагӀдеш и догӀур дуйна. Делахь хьадисехь сеццаг хьалха доккхуш ду вай. Ткъа медицино и тӀечӀагӀдича, открытие йича, иза кхин а чӀогӀа стеган самукъадалар хуьлу цунна, тӀаккха мелла а кхин а чӀогӀа цунах синтем хилар, кхин а чӀогӀа алсам долу цунна, якъин кхин а чӀогӀа чӀагӀло цунна. ТӀаккха фикъхӀехь долуш долу масъалат кхин а, субхьаналлахӀ, АллахӀ Ӏазза ва Джалла масал далош ду иза вайна, моза. АллахӀ Дала боху, шаберш вовшахкхетча, аша АллахӀ воцуш кхечуьнга доьхуш берш, аша цунна доӀа деш, цунна Ӏибадат деш берш аша. Уьш шаберш вовшах а кхетча, моза а кхоллалур бацара цаьрга боху. Моза буй, иза а кхоллалур бацара цаьрга. Оццул гӀийла болуш болу мозангахь а, оццул даккхий хӀуманаш цуьнгахь хилча, кхидӀа долуш долу, кхин даккхий йолуш йолу хӀуманаш цаьргахь мел ду уьш? АллахӀ Ӏазза ва Джалла ницкъ, цуьнан сийлалла гучудолу-кх вайна хӀора хӀумангахь, вай цунна ойла йича. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна, елла йолуш йолу хӀума, Ӏелимнаха боху, елла йолуш йолу хӀума шен цӀий доцуш йолу. Иза цӀена лоруш ю иза. Иза наджасат лоруш яц. Моза, масалан, и наджас балахьара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу чу йоьжна йолу хӀуманна бухтахь ву эр ма дацара. Цундела цо гойту вайна, иза хьуна хи чу боьжна, масалан, моза карийча. И моза кхин а буха а таӀабай, юха дӀакхуссу-кх ахь чуьра. Юха и хи лело мегаш ду-кх хьуна, хьайн ламаз оьцуш, хьайн луьйчуш а. И хи цо наджасат деш дац, хӀунда аьлча и моза наджас лоруш боцун дела. Цунах тера ю иштта кхин йолу кегий хӀума а шайн цӀий доцуш йолу. ТӀаккха чхьаьвриг, тӀаккха хуьлийла и гезг, хуьлийла и тӀаккха ютуху моза, хуьлийла и хӀара чуьрк, хуьлийла и чуьрк. Эцу хӀуманаша уьш хи чу йоьжчи, цара цхьа а и хи наджасат деш дац, уьш ша наджас лоруш яц уьш елча. ХӀунда аьлча и наджасат хила, къинъелла хӀума наджасат хила, цуьнан Ӏиллат хӀун ю? Цуьнан цӀий хилар ду лелаш, охьадогӀуш цӀий хилар. СанӀанис боху: فلما كان سبب التنجيس هو الدم المحتقن في الحيوان بموته. ТӀаккха елла йолуш йолу хӀума наджас хилар и бахьана, цунна чохь хьулделла долуш долу цӀий, и бахьана хилчи, وكان ذلك مفقودا فيما لا دم له سائل. ТӀаккха иштта и кегий йолуш йолу хӀуманаш шайн чохь цӀий лелаш доцуш йолу, тӀаккха иштта хӀума елчи, انتفى الحكم بالتنجيس, цунах наджас бохуш долу хьукма дӀадолу цуьнгара. لانتفاء علته, цунна и наджас хилар бахьана долуш долу, цунна и наджас хиларан бахьана дӀадаьллан дела. То есть и хӀун дара цӀий, цунна чохь хьулделла цӀий долуш хӀума дац цигахь. Иштта кху хьадисо гойту, и елла йолуш йолу хӀума, масалан, моза берг, иштта цунна кегий и хӀуманаш, чуьркег, иза ша елларг наджасат яц, иштта, масалан, моза, нагахь санна къаьстина моза чу боьжахь, иза хи бухтахь дӀакхосса беза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллан дела, цхьамнахь, цунна цхьана тӀома тӀехь лазар ду, вукху тӀома тӀехь дарба ду аьлла. ТӀаккха иштта и хи цӀена дуьсташ хилар билгалдолу, и хи цо бехдеш ца хилар, и хи наджасат хуьлуш ца хилар. Иштта деана цхьа а сахьихь хьадис дац и тӀам билгалбоккхуш, муьлхачунгахь муьлха лазар ду билгалдоккхуш, и муьлха тӀома тӀехь дарба ду аьлла билгалдоккхуш деана цхьа хьадис дац, хӀокху правыйчун тӀехь бу, левыйчун тӀехь ду аьлла. Делахь вайга аьлларг хӀун ду? Иза бухтахь бара, нагахь санна пхьегӀан чу боьжжахь. ТӀаккха я хи чу боьжжахь, я хӀуман чу боьжжахь, иза бухтахь бара, хӀунда аьлча вукху дарба долуш болчу тӀомо иза дарба доцуш волу или дӀовш долуш болу тӀам, цунна иза дӀовш дӀадоккхур долун дела цо. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.